19 Chorilamni bisingo khopjaknai Rongmala Pubmura o agreement sign wngmano twiwi tongthoklaijak tei Tipra Mothani khoroknwi montri manma bagwibo belaino khatunglaijak. Bwskangni chobao chwng Bubagrano logi rinai tei Bubagrani bagwi thwiwi mano hinwi sawi khwnarwkha kamio tongnai lukurok. Bojonti Mala tei Uttom Debbarma nainaidi chini mangpili o. Maharaja ayuk lokthung. Maharaja ayuk lokthung. Chwng tini oro achuklaimani uddesho kha hai chini Maharaja chwngno kosto nugwi tongnani chanani ekdom kosto nugwi chini Tiprasani hao tongwi se chwng wansa bai satok pitok khlaijagwi nai chwng tongmani bagwi bo chini dukhuno nugwi nai mokolni muktwi kwlaima nugwi nai. Bo chwngno kharjagwi bo tini chwngno ringhoka hatai kuchugo chwng jotono chaya chaya nwngnai. Bo se chaya nwng tongkhe chwngbo chaya tongnai, chwngbo nwngya tongnai hinwi chwng abo haikhe uansugwi jotono thalaikha. Bolaikha hinkhe kisa success wngkha. Success wngmani karonno somaj ni bisingtwi nai chwng omo chwng saiman tira sakla saiman sinai ta. Hinkhe chini oroni hinkhe o Rongmala moto chini ward to ekla moto ward to kotorma. Chwng wngkha mo obo Purbo Duronto 1 nong ward tako. Chwng thangliya ta chwng chini chwng yang ekta khlai ka ta chwng tei ward kotorma chini hangke chwng khlaiya chwng Anando Phutik chwng tini khlai lai ka bwrwi chwla kunu hingsa khlai khlaiya winai chwng chini manthaino chwng hamjagwi nai khusi khlai lai ka ja chini chukmani chwngno chajak kha ba chajak thung chajak kha ba chwng le chajagwi chwng khlai bole chini bwkhao santi wngwi no chwng tini Anando Phuti tini 9 tarik, March ni 9 tarik Sonibar chwng tini omono chwng program khlaikha, chalaikha, nwnglaikha, mwsalaikha, jotono huli duli thwnglaikha, chwng dulpuni hai kheno chwng khlaikha, ako kha chwng tai tamo abo nai chwng je mamani no chwng khlaikha, ako kha chwng kuno hingsa Bwskangni choba rokno bahai bwswk jora twi norok yapri senai? Chwng hai, chwng thwiya sano chwng omo chwng thanai chwng kuno no Maharaja no chwng je bo sabo chwng bhaini khainai, bo thwijing khe chwng thwi mano. Chwng abo hai khe chwng uansugwi tongo Maharaja ni bagwi. Chini tongthai, chini chathai kwmai tongkha, boso tabuk chini yaphang songchawi tabuk abo toto yasku songchai bacharo dropsi ko chwngno. Abono chini Tiprasa bo chini bukhuk wngthung, chini chwla rok wngthung, chwng jotono twi thang tini khe a thango, a thang tini twi thango, kunu hingsa khlaiwi nai, bwkhao sutrang khlai, chwng jotono o yapri thangsa khlainai, sudo amo simi pho chini teibo so obo tongkho, chwng uansugwi nai, chwng o haikeno chwng joi khlainai, chwng ma tongnai hai se kok. Nini sinimung kisa sagadi. Ani hwnkha hwnkhe Boinoti Mala Debbarma. Kisa tongthonglaimani hwnkhe chini je Bubagrano chwng je sanmani abo kisa ta chwng kwbangma phano ja mamani phano chwng mankha, a mamani bisingtwi chwng tongthokkha, tongthokphano chwng aswk tongthok sukya ko, mane chini teibo tongkho kubuklugo manthai. Aboni bagwi chwng kisa ta simple hwno bono, mane kisa ta chwng tongthokkha, mane oboni ulo chwng teibo tongthoknai. Tobo chwng je mamani twi phano chwng kisa tongthogwi phunukha, mane chini Bubagrano chwng respect rinai, Bubagrani je ideology bai chwng je tongmani, Bubagrani je hamjakma bai chwng tini kisa ta phuti ma khaikha, mane chwng aswk din kolokma Bubagrano asai chwng chini Tiprasani manthai ba chwng phiyokjaknani bagwi nai, aboni bagwi se kisa ta yoknani chini lama phaimani bagwi chwng kisa ta tongthokkha. Chwng aswk to oboya kho, chini teibo ukologo tongkho samung kwbangma. Abono joto lukurokno ma sao. Aswk bai chini samung paiya kho, chini choba teibo kwbangma tongkho ukologo. A choba chwng khlaimani bisingtwi se, a choba ni bisingtwi chini teibo je manthai, je chwng je agreement, je chini Maharaja agreement wngmani, a agreement twi se chwng, a agreement no chwng khlainani hwnkhe chwng teibo chwng ukologo choba ma khainai. O choba khaimani bisingtwi se chini je agreement wngmani a samungno chwng success wngnai. Aboni bagwi chwng tini kisa tongthok laikha. Tongthokmani bisingtwi chwng tini parani kisa ta borok rokno twilai chwng kisa misa kosto khlai laikha, thang laikha, je hatai kotoro thang laikha, chaya nwngya tong laikha, Maharajani je koimung bai je bo ringmani bai bini no chwng to khibi maya, Maharaja chwng jotono sinio, jotono hamjago, Maharaja chwngno twi dulwi tongnai, mwthangnai se bo, bwthangnai bo, mwthangnai bo. Bono se simi chwng asa, chwng kemno tei asa mani se kwrwi, aboni bai chwng kisa ta chwng oro. Maharaj ki! Jai! Maharaj ki! Jai! Jaga o bwswk number. Chini mo hwnkha hwnkhe Bisramganj Rongmala hinjago, ward no hwnkhe 1 number ward, chwng oroni 1 number ward ni bisingwi chwng oro kuthum laimung panda kaisa khaikha tongthokmani twi. Kami hwnkhe tamo para? Kami hwnkhe Punmura hinjago mo, 1 number ward Punmura para. Nini mung sakadi kisa. Ani bumung hwnkhe Uttom Debbarma. Hwnkhe abono.